Main palang pintu, Pak. Bayarnya cuma gocap. Ya. Gamparnya beneran gocap. Kagak sakit. Bukan. Apa? Kalau denger yang sopan. Kenapa emang? Nampok pakai kaki. Tangan. Gede amat. Lu ngapain mau ngalang-ngalangin tuh tadi gua masuk Gua yang dalam. halang-halangin. Lah, lu Lu beneran. rombongan segini banyak datang lari mau ngapain? Jadi lu kagak tahu. Gua belum tahu. Gua pengen bikin tuan lagi. Kita dari sono no. Ini gua di lembah ini doang dibuang gua. Lu mah Jangan. Lu berantem. Oh, jadi ada rombongan besan laki baru datang. Tolong dong Bang nih bukain pintu. Enak aja lu kira gua di sini pembantu lu, main buka-buka pintu aja. Bang, kayak gelondongan, kayak cendane, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk Perum Gria Asri 2 kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali, Bang. Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bukan gitu, Bang? Kalau niat lu baik, tentunya gue terima. Makan ketupat di tengah hari, jangan lupa sumur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, cuman gue tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Benar, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Pak Audrian yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Reja beserta rombongannya datang kemari. Iya, Bang? Ya. Lantaran siapa? Nah, Bang Pune, aku lagi lah udah jadi kebun kita. Pak Adrian. Pak Adrian. Iya. Ikan gabus, ikan rawe di urun desa no banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya. Pak Adrian di sini ada tiga. Bang Reja, katanya Pak Adrian ada tiga. Cuma satu, kagak ada lagi. Pengantin laki lu lo, Bang Reja, Tuan Raja lo, dia datang kemarin cuma tiap malam minggu doang. Jadi taunya tuh di depan deket gapura, cukup ada. Oh, bukan rumahnya. Iya, bukan ada tuh, Adrian, umur 60 tahun tukang gado-gado. PA, Pak Adrian yang masih muda. Yang masih muda, di belakang sport center nih ada nih Adrian baru aja lulus SD. Pak Audrian yang jadi pengantin. Yang jadi pengantin. Iya, Bang. Bapak ibu yang batang warnanya merah kalau dimakan buang kulisnya. Kalau emang lo cari Pak Adrian namanya, gue pengen tanya siapa nama orang tuanya. Nama orang tuanya? Nah, jelas. Adrian aja lu. Gue belum nanya Bang Reja nih. Nanya Adrian nih. Adrian bentar. Bukan. Bang Reja, mohon maaf. Orang tua dari Pak Adrian siapa ya, babenya? Ah, dengar. Pengantin tuh orangnya ganteng. Nggak dengar. Iya. Kurang kenceng ya? Bang, Kurang orang kenceng kata hatinya. ya. Pengantin orangnya ganteng. Gagah, keker. Saya kecil, suaranya keburu ngeprit. Bang Reja, kencengan lagi, Bang. Bapak Sarino. Oh, dengar. Belas. Bapak Sarino. Nah. Ini benar. Kalau tuh emang benar di situ. Pasti dah. Kalau gitu kita kagak salah nih. Iya. Kita masuk dah. Enak aja lu main masuk aja. Lu kata dapur. Enak aja. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Po Adrian di dalam belum berkenan kalau bersyarat buat dirinya. Tawa lu gendut. Pakai syarat. Lah iya. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa. Pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue besok gerobak emas buat maharnya. Gantengnya nggak berujung. Lo kata keluarga di sini gila HP. Yang dimaksud sama keluarga sini ada jalan baru di aspal, jalan licin, kudu hati-hati. Maksudnya? Syarat pertama baca Quran kudu diapa 30 juz. Al-Fatihah aja masih bengkok lo. Bang Reja, ini gimana nih? Lepean nih. Ya. Persyaratannya baca Quran 30 juz. Me artinya. Berarti Iya. Namanya orang Betawi, lalapan itu ngaji. Bang, ngaji. Orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Benar. Kalau emang untuk persyaratannya jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu mendingan pulang. Assalamualaikum. Loh, nih ketahuan Betawi gila nih. Lah PA. Lo Betawi jadi ambek lo. Baca Quran 30 juz. Iya. Beserta arti. Benar. Walaupun bisa juga sampai kapan? Emang kagak ada lagi yang lain? Orang sini mah gampang-gampang aja, Bang. Yang lain. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Iya. Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup perajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Nah, iya gitu. Harus ya. Bang, kalau masalah itu mah jangan khawatir. Ah. Bang Reja di rumahnya ada 17,5 pintu. Lalu pakai setengah-setengah segala. Ya setengahnya apaan? Kandang ayam. Kandang ayam lo bawa. Bang, yang bener dong persyaratannya apa? Yang benar. Iya. Kuda lumping dari Tangerang kedepin matenya cari menantu. Pasang kuping lo biar terang nih. Hadir judul ku Adrian punya palang. Oh. Nih dengerin. Kalau sekiranya Bang Reja sanggup berbuat tidak punya palang pintu, boleh masuk. Oh jadi mesti bongkar palang pintu? Bongkar palang pintu. Anak monyet. Pantu kayak gitu ya. Anak. Lalu kok kenapa beneran? Emang kan pantun. Lu monyet jangan ke gua. Gua cuma pantun. Pantun monyetnya kemana kayak masa ke muka gua lo. Apa nyari? Biarin. Anak monyet nyari. Nah. Jangan nongkrong di atas bangku. Jangan kakek suruh bongkar palang pintu, mesin giling gua gecek di tahu. Iya. Palang pintu bagaimana yang mesti bongkar? Lu jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya. Kasih tahu yang namanya palang pintu. Kasih tahu sih. Bang, semanan beli ayam jago lihat pameran di daerah Ciawi. Gua punya mainan dilarang buat pejago tapi buat melestari seni budaya Betawi. Nah, betul. Lo lihat nih. Wah, cukup. Panjang pendek bayaran sama. Ini jangan ngomongin masalah bayaran. Iya, bayaran emang sama. Jago mainan. Yang begini situ doang. Itu juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Ya. Lurusnya bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar abang punya palang pintu. Mana? Kasih jok. Salah Bang Oji, Bang. Hei, ini jagoan tuh. Iya. Ya, Kenapa? Reja kan salah bawa orang. Gimana? Yang salah? Bawa orang sekali empat. Buset. Empat orang. Kalau gede-gede dua kan empat. PA. Kasih tahu nih, Bang. Kasih tahu. Bang, lu nggak bisa maju nih. Maju, Bang. Serem doang nih, Bang. Bang, saya maju nih, Bang. Maju nih. Kalau 200 ya. Enak aja lu. Bang punya tanah tanaman sawit badan berasa habis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi. Ah, nggak belum bisa main pukul. Musrik. Musik. Berubah. Sono aja. Cukup gitu aja. 15.000 bayaran nih. 15.000. Ah, gimana ya? Apa ya? Boleh saya masuk? Bentar dulu, nggak masuk kalau kata dapur. Nah. Gua lagi nih. Nih, lagi. Apaan? Nih yang kayak gini lu matiin aja. Matiin. Urusan polisi tuan rumah kita tinggal pulang beres. Tenang. Katanya ada di gua barusan dibisikin. Apaan? Bibir gue ketimpa alu. Nah. Gedenya sepetampang. Yang mau nyawer jangan malu-malu. Di kondangan juga nggak apa-apa. Kondangan rumah. Tadi bisikin. Nah. Udah sakit. Bentar dulu dah. Sini. Pak. Main palang pintu, Pak. Bayaran cuma gocap. Ya. Gamparnya beneran gocap. Kagak sakit. Apa? Kalau jawara yang sopan. Kenapa? Nambok pakai kaki. Tangan. Gede amat. Lu ngapain mau ngalang-ngalangin tuh tadi lu masuk Gua yang halang-halangin. Lah, lu kenapa rombongan segini banyak datang kemari mau ngapain? Jadi lu kagak tahu. Gua belum tahu. Gua pengen bikin tuan lagi. Kita dari sono no. Ini kok di lembah ini doang dibuang-buang. Lu mah Jangan. Lu berantem aja urusan duit biar gua lu berantem dia. Lu bacok beneran enggak apa-apa 50.000. Gua kasih. Udah pulang kerja sama duit. Pokoknya gua yang bayar lo 50.000 gua. Siapa sih ini? Siapa sih? Tenang. Tadi yang megang petasan. Duduk ini orang. Pantes gua usir kagak mau. Apa? Lu mau ngapain tadi? Gua pengen bikin tuan aja gua di pelaminan. Pelaminan gua bongkar. Gua pindah ke Ambal. Ambal gua gulung. Gua pindah ke Ubin. Gua pindah ke Utara. Tenang gua bakal sehari ini. Gua masukin ke kamar. Tangan jangan gua gejek. Oh. Wasukrilah, wanikmatilah kalau ada tambah lagi lah. Kalau kayak gini merah-merah buah lima. Nah, itu dari sana. Emang itu berapa duit? Anak kecil juga tahu 100.000. Kalau kagak sekolah. Udah PA. Berapa nih? 100. 400. Dari mana, Pak? Nah, nih. 400 dari mana? Ini berapa? Ini 2.000. Raden. Ini berapa? Ini 100. 100. Nah, ini yang kecil. 100. Jadi 200. 200 balik. Nah, ini yang gede lagi. 100. Nah, ini yang kecil lagi. 100. Jadi 400 lo goblok. Lu yang kagak ini nih. Jangan pada ribut tuh. Wah. Lah kapan itu juga itu? Ya kan itu yang penting ada di ya. Paling-paling nih. Halal lu banget. Ini kalau kayak gini merah-merah buah tuh lima kalau dimakan enak rasanya. Iya. Ini hari gua berantem pengen yang lama biar 2 juta saudara. Weh, enak lu enak. Gua ntar jam 11 main lagi, bego. Bensin gua habis, Cing. Lah, sedot. Semua apa? Lu berkeras, keras. Bang, rambut panjang jangan dikepang ambil tidak dalam lagi. Ya. Dengan yang pengen bawa beli pulang lu kau banci. Waduh, bapak. Marah. Abang gua pengen banci, Bang. Nah, mau lu. Balas. Balas. Iya. Abang masak sayur asam dalam panci. Udah matang gua taruh peti. Daripada ini hari nih, Bang Raja gua dikawinin banci, kita berantem sampai mati. Hah? Enggak dulu, gua ponakan pengen dibunuh. Aduh, urusan. Lu ame-ame melalak kubu-kubu tebrok biar ame jagoannya kita adu. Ya. Nah, ya. Bodo amat di sini doang gua adu lu. Iya. Awas. Golok beneran. Awas. Ah, gitu. Jangan tenang aja. Belum, Bang, tolong. Tampol dulu aja. Iya, ya kebacok. Pokoknya kebacok 50.000. Bisa jadi. Tenang. Belum. Orang cabut golok. Gue yang nafsu jadinya. Aku juga nafsu ngeliatinnya. Ayo penting nyari enggak ada. Belum. Kebacok. Go. Awas lu. Badan lu kecil. Lu jangan main penata. Harus dulu sini dah. Apaan? Lu ini kalau sama Cing Mail. Iya. Yang palang pintu, gua tahu pakai ditapan bayarnya. Bener. Goloknya beneran. Tenang, kalau sampai tenggores ada KJP. KJP, kartu Jakarta Pintar. Bukan. Apaan? KJP. Ya. Kartu jaminan palang pintu. Oh, di sini udah. Udah kebacok 15 jahitan tenang. Udah ada jaminan. Tuh 2.000, 2.000, 2.000. Tuh puskesmas 2.000 mau. Bang, sebelumnya saya mau tanya deh, Bang. Nah, ini dia nih. Abang cinta sama di dalam, Bang? Abang sayang. Ya ada. Abang maju 3 langkah, Bang. Maju 3 langkah Bang Reja. Pegang dulu, Bang. Pegang golok Bang Reja. Gantian, Bang, lawan dulu, Bang. Ini sedang bayar. Bang Reja. Sayang gue lo. Sayang. Segala macam sayang. Lu kasih golok, Lu bacok, jadi buih. Siapa yang bayar? Siapa yang bayar? Harus saya tanya, Cing. Yang mau enak siapa? Dia. Yang mau nyemplak? Dia. Yang malah dia mau enak? Iya. Kenapa saya yang diadu? Kan lu yang dibayar. Kalau lu kagak dibayar gak apa-apa. Oh, gitu. Wah, tolol di manusia Lu sini, Bang, ya. Pokoknya 200 lagi. Hei, hitung aja. Awas. Bacok. Bacok aja takol. Kalau orang sini bilang takol. Gua ambil. Baru juga ponakan kurang ajar mau nih. Gede baik lah. Awas, tancap aja biar kempes perutnya. Cakep. Ini. Ini hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Rombongan gue jangan coba-coba lo ganggu penggerak gue bebesin dalam comberan. Apa lo kata? Kasudi marah gua naik kereta. Maksudnya? Ngomong di depan gua jangan sekata-kata. Sekali bergerak biji mata lo yang gua kerja buta. Beres. Buah kadang dong bebija akar. Betul. Pohon padi warna emas. Benar. Lo gondrong bukannya pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Lo kata, bener kata pohon padi berwarna emas, kenapa puan dan tanah kusir? Maksudnya? Biar katanya gue mandi jarang keramas, janda-janda masih ada yang naksir. Kita nyari yang aman aja ya, Pak. Nyari yang aman, janda aman. Paling enak rokok Haji Samsu. Rokok Haji Samsu, rokok kretek. Benar. Mana ada janda yang nafsu, nah mukanya mau ketek. Ketek mau muka. Apa? Tenang. Sekarang gue tanya lu, ini tahun berapa? Ini tahun 2025. Tahun 2025? Ya. Anak Betawi kagak ada lagi yang namanya keras. Maksudnya? Sekolah. Jelas gue sekolah. Dapat lo jenazah. Ijazah. Jenazah sekolahan. Ijazah. Emang. Sekarang gue tanya sama lo. Tanya apa? 2 dikali 5 berapa? 2. Salah. Kagak sekolah. 2 kali 5 mana 10. Salah. 2 kali 5 10. 11. 11 dari mana? Coba lu masukin tangan lu dua-duanya ke kantong. Masukin. 2. Masukin gini kantong tangan ke kantong. Hitung dari kelingking. Tuh. Nih di dalam kantong nih. 2, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 1, 11. Nggak salah nggak gua? Nggak salah gua. Yang untungnya ini itu. Bales dong, bales. Sekolah gua mau pakai otak. Gua tanya sama lo, binatang apa yang keren? Ada binatang yang keren. Nih, umur gua udah 51. Ya. Dari umur 8 tahun gua diajak sama bapak gua ke Ragunan, kagak ada binatang keren. Ada binatang yang keren. Mana ada? Ada. Apaan? Kuda. Kuda keren dari mana, Pak? Kuda kemana-mana pakai sepatu, sepatu kuda. Jalannya pakai kacamata, kacamata kuda. Kuda doang yang keren. Bukan begitu kan? Betul. Begitu cocok. Ayo gua tanya dulu. Tanya apaan? Bisa lo mati-matian? Mati-matian. Matematika. Nah, matematika. Ya. Benar. Ya. Apa kaki di berapa? Gua di mana juga 4. Alah. Kagak sekolah emang dasar. Sekolah lo di pohon bambu begini nih. Kebok kaki. Bang, nggak jadi bang, nggak jadi. Entar saya situ. Kebo kaki di berapa? 4. 4. Sini lo kan kayak kebo. Nah, kebo lo. Lihat tuh apa nih? Buset dah. Gini, lo bilang kebo kayak berapa? 4. Lo lihat kaki kebo di depan ada berapa? Ada 2. 2. Pindah ke kanan. Kaki kebo ada berapa? 2. 2. Jadi 4. Lu pindah ke belakang, kaki kebo ada berapa? 2. Jadi 6. Nah, lu pindah lagi ke kiri, kaki kebo ada berapa? 2. Berapa? Aja. 8 ya? 8, tolol lu kata. Apa yang itu juga? Ya gua marah nih. Nih lu kenalin nih. Adi asli tulen anak kota bambu, kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya doyan namanya kesagu, nih tangan gampar mulut tuh bakal gagu. Siapa yang kenal gua? Buset, sombong ah. Mana begini? Oh, lah jadi mau beneran ya, Ri? Iya. Mau serius? Iya. Sekarang gua tanya lu siapanya dia? Gua saudaranya Bang Reja. Saudara dari mana lu? Bentar lu. Pelintir beneran. Pas banget yang itunya lagi. Berarti. Lu saudara dari mana? Saudaranya Bang Reja. Nah, empok gua aja kawin sama lo. Kita saudara ya. Oh, saudara gua. Saudara dari mana lo? Saudara semuslim. Nah, seiman. Kalau itu semuanya saudara. Apa? Mau beneran? Ini tangan gua kalau masuk ulu hati lu jebol nih. Lah gua orang sini, orang Bekasi, orang Tambun, ngapain lo kata gua kagak punya tangan? Iya, jebol. Lah coba tuh tangan gua ada. Sebentar tadi gua dibisikin katanya, Bang, satu lagi, satu lagi. Apaan? Paling enak kue kelape. Kalau dimakan enak rasanya. Betul. Abang Empo jangan lupa, saya tunggu lagi nih seleranya. Bisikin tadi. Habis. Tadi lu Ini jebol nih. Lah gua orang Tambun. Jebol. Lu coba. Aduh, tangan sebelah. Ya, lu ketawa aja lagi. Jangan lu mainin. Gua buka topeng monyet, awas. Ayo bang lawan bang, orang semanan nggak takut bang. Iya. Wah, dekat rumah si Lepa ini. Iya, gurunya. Sama-sama anak bekas anak bertuah. Wah. Apa lu? Wah. Gua tanya sama lo. Tangan lo ada berapa? Dua. Kaki? Dua nempel pegang. Kenapa bakal pakai tangan atuh? Kecil lo, Bang. Tenang aja, Bang, urusannya. Kalau kop jadi ambil kegantengan gua apa kurang? Gua nggak pikirin. Kopi aku mana aja jus kan mau. Udah amat. Lu mau kemana? Gua tanya. Tenang amat jadi kita ketawain. Lu mau kemana? Coba aja bisa. Ngeles dong, ngeles. Lu gimana mau ngeles? Bang pegang, Bang. Lalu gimana mau ngeles? Tangan kiri lu tanggelin. Coba aja kalau bisa. Tangan kanan lu gua genjot. Biarin. Ya, Gua mundur. tunjuk Bang. Gua mundur. Ayo. Iya. Ayo coba. Bener. Ah. Bisa ya. Kuping lu gua Coba aja kalau bisa. Bener nih. Iya. Enak ya. Iya. Masuk ini. Coba. Wah, bagus saya begini. Kopi mana kopinya? Habis dah diures. Enak aja. Dari Semarang ke Tambun cuma tiap malam minggu doang. Ini hari gue cacak lo kayak nanas. Ya Allah. Dilem itu. Belum kasih mantra, Oh, iya. Kasih mantra dulu. Mantra. Dung pret, Anak kodok disangka kampret. Siapa dapat pasti kepelet. Kalau kecabut jangan pada kaget. Haus. Lawan lah. Ini kan ada nih tuh. Iya, ini mah jangan. Di dulu dengan gue napas dulu bega. Udah deh, apa. Dulu sabar. Busin orang nafsu amat ya. Bang, busin bang. Tempat kecil dulu. Tenang aja, gue gak takut. Coba baca tuh. Nggak boleh. Nah, gua lu baca sini. Tar. Mana ayo. Biar dia. Lah lu mau megang petasan kan enak. Petasan lu jebol tuh. Jebol lagi aja. Lah, ya coba tuh. Ya. Patah. Aduh. Kalau saya mana? Sama dia nih, Bang. Sama dia nih, Bang. Itu satu rombongan, Ji. Kalau gua jangan lompat, Ji. Saya lompat. Lu mah kebangetan banget, Ji. Gua lu ambil lompetin. Mana, Ji? Lah golok diketekin. Bang, tadi mah. Jangan bercanda. Tajam. Ini. Belum. Bos, hop dulu, gue. Iya. Macanya keluar, macanya. Aing mau, woi. Macanya keluar sih. Macanya keluar lagi. Aku kiri-kiri lagi. Kiri-kiri. Iya mau ya. Mati nih lu. Bener nih, matiin lu. Habis lu. Belum, Bang. Aduh, lu main sikat-sikat aku baca beneran lagi. Oh, itu tajam di oh kat iya di oh tajam di ya. Aduh. Kasih Oji aja pacinya. Jadi gatel gua gatel. Nggak ada yang gua capek lagi tuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.